Фиксиктар бәләкәстәр, күренмәй күҙгә, ут бөршәһе кеүектәр, ярҙамсы һеҙгә. Улар һеҙгә сәләм әйтә, ялҡынлы ҙур сәләм. Фиксиктар кем икәнен тик мин генә беләм. Фиксиктар кем икәнен тик мин генә беләм. Фиксиктар кем икәнен тик мин генә беләм. Деталь. Бер нәмәне аңламайым. Әле генә эшләйне. Сәлам дим. Симка, Нулик, минең монда Уйнарға ста ҡырмала, беҙҙең эш бар. ниндәй эш? Бөгөн беҙ өлкәндәр урынына ҡалдыҡ. Хатта ярҙамсы Муҡсайды ла бирҙеләр. Атас менән Әсү күрше фиксиктарға ҡунаҡҡа китте. Улар элек Атас менән космодромда эшләгән. Атас бәләкәй саҡтан йыһанға осорға хыяллана. Ракетаға ла фиксиктар кәрәкмәй. Хатта ул космонавтар әҙерләүсе үҙәккә эшкә урынлашҡан. Атас унда махсус ҡоролманың төҙөклөгөн күҙәткән. Бик тиҙ әйләнмәле түңәрәк был ҡоролмала космонавтарҙы өйрәтәләр. Атас та унда өйрәнгән. Үкенескә күрә кешеләр йыһанға асҡан көндө Атастың ялы булған. Ракета унһыҙ осҡан. Шунан башлап Атас ял көндәрен яратмай. Тағы ла ул тиҙ әйләнмәле түңәрәк махсус ҡоролмаға оҡшаш әйбер йүнәтергә хыяллана. Мәҫәлән, кер йыу машинаһын. Тик әмәлгә ҡалғандай уныһы һаман батылмай. Тимәк, бөгөн бөтә нәмәне һеҙ йүнәтәһегеҙ. Улайһа, ҡыуанығыҙ. Минең машинам йөрөмәй. Ура! Эш бар! Нулик, ҡуҙғалдыҡ. Так. Нимәһе ватылған инде? Тороп тор. Бер киҫәге янған. Төттә бөткән. Ҡайҙан шундай уҡ бөтөнөн табырға икән? Бөтөнөн? Вәт һиндә баш. Ундайы һауыт һаба йыуа торған машина ла бар. Йүгерҙе! Ҡыҙыҡ, был детальдар бер-береһенә нисек тоташа икән? Ошо нәмә ярҙамында ул баҫылған тамға тип атала. Тамға былай эшләнә. Тәүҙә йоҡа итеп тимер яғыла. Уның өҫтөнә билдә һалына һәм юлдар баҫыла. Аҙаҡ махсус иретмә ярҙамында артыҡ тимер йыуыла. Ә тамғала ҡалған тимерле юлдарҙы сым урынына ҡулланалар. Детальдарҙы тоташтырыу өсөн һуңынан кәрәкле урында киҫәкте сымға иретеп йәбештерергә генә ҡала. Тыдыш! Дим, тыдыш! Ура! Йөрө! Дим, улым, мин машинаны ҡыҙҙам. Бүлмәңдә бысраҡ ҡашыҡ аяҡ юҡмы? Юҡ! Туҡтат! Нимәне туҡтап? Әсәйеңде туҡтат! Беҙ бит детальды һауыт һаба юғысынан алдыҡ. Әсәй! Туҡта, ҡабыҙмай тор. Минең бында стаканым бысыраҡ. Сап минең арттан. Телевизорда шундай уҡ деталь бар. Югырҙык тегендә. Саҡ өлгөрҙөк. Ҙур бүлмәлә торған телевизорҙың детален алдыҡ. Телевизорҙан? Нисек? Унда хәҙер әсәйҙең сериалы башлана. Булды! Телевизор күрһәтә! Детальды ҡайҙан алдығыҙ? Атайыңдың компьютерынан. Сәләм, сәләм, мин өйҙә. Сәләм.
Баша балаһыңмы? Адактан, башта тиз генә компьютерда бер эште бөтереп куям да. Йүгердек! Симка, тагы кая шундай деталь бар. Тагыз. Етер йүгерешергә. Мә, бунан алыгыз. Адак без детальды компьютерга куйгас, ул яңынан эшләп китте. Вәт кыланганыгы. Исегездә тотыгыз осталар. Бер вакытта ла бер корамалды икенче корамал исәбенә юнәтмәгез. Аңлашылды. Аңлашылды. Ә детальды һеҙгә иҫке радио алғыстан алырға кәрәк булған. Атас, һуң ул эшләмәясәк бит. Ул хан замандан бирле эшләмәй. Беҙ Әсүк менән ул радио алғысты яртылаш һүтеп бөттөк инде. Фиксиктар кем икәнен тик мин генә беләм. Фиксиктар кем икәнен тик мин генә беләм.